Ансамбль «Ламзурь». Ирзянский обряд «Приход за невестой». Паз чангодть, Паз чангодть, Паз чангодть! Паз чангодть, Паз чангодть, Паз чангодть! Ужодояк. Минь мезе одирьванть сайтянок? Ули парозо, анокстазь, тесэ викшнезь, викшнезь стазь, мезе марто туи сон? Паро, ёроков одирьвась. Сюконятано теть, сюакай, паро тейтерень трямга. Паро, одирьвась, саема, кудов туема, кись кувака, учить эйсэнек тосо. Учить умок. Мне кажется, они половину у Лены в кабинете. Мне кажется, они половину у Лены в кабинете. Где-то тут они еще на балконе половину лагеря я видела. На третьем этаже. Нет, я все не помню. Да не переживай. Каста миненек туемс сась. Каста миненек пурнамс. Яксяргонтень ливтямо, эрькинентень оймамо. Пурнадо сэрняда, учить тосо эйсэнек, адядо сэрнядо. Паз чангодть, Паз чангодть, Паз чангодть. Паз чангодть, Паз чангодть, Паз чангодть. Да, конечно. Так тоже, да. Причем на нижней части. Который там, в этом, солнце светит. Который. Да. Да, да, да. Тона пельцесь чополгадозо, кепедьксэсь валдомгадозо, сисем цёрат ашо прят, сисем тейтерть мазыйкат. Эрзянский обряд «Приход за невестой». Коллектив «Ламзурь».